kami sa veterans. Bomba na. 0.5. Veterans. Gab. Ang arang ng tenement. You know. Boss Amo. Bomba na. Bomba na. Boss Jomar. Ayun na. Yun yung ano, kalaban namin. Okay yan. Ayun boss. Vlog to vlog. Vlog yan, vlog yan. Vlog yan boss. Mafia homies. Okay. What's up? Yan. Ayan na. Mapapalabang ka talaga. Dumayo na kayo dito. Para mapalabang pera nyo. Chip! Ano masabi mo, Chip? Sa maglalaro ngayon? No comment. Kailangan manalo kayo. Yun. Kailangan manalo. Siyempre. Mafia homies basketball yan, oh. Diba? Solid to, solid. Bomba na goon. Bomba talaga. Ano pa ba? Dos Steven. Lang. Ganda. Okay. Nandito kami sa veterans. Solid yan, Chip, no? Solid yan maglalaban, no? Matik. Matik yan maglalaban kami. Solid yan. You know? Bomba na. Boss Amo. Siya na keep. Solid. Na paglalaruan. Bomba na. Oh. Sige. Hawakan mo lang. Uy, nice move. Grabe yun. Beng beng. Tahada. Amo. Take. Walang gumilalim. Highlights. Say na, bilis, faster. Highlights ka na ulit, boss. Jomar. Oma. Easy 2 points. Take. Nice one, Steven. Ganun. Bato, tano. Yeah, grabe usay mo ah. Yan, lupit mo. Kailangan mabibilis tayo, siyempre. Ang usay mo. Lalo na itong dalawang to, ang usay oh. Mga tig. Ito, hindi pa ito nagtap si Idol. Ayaw pa, no? Ayaw pa. Baba!